Pamiarsa, pemilih sane rauh saking angga milenial ring Kabupaten Karangasem kakantenang akeh. Anutin data sane kapolihang Komisi Pemilihan Umum KPU Karangasem, akehan pemilih rauh saking angga milenial. Ketua KPU Karangasem I Ngurah Gede Maharjana maosang, asil saking sinkronisasi data produk potensial pemilih pemilu DP4, adungan sareng data pemutakhiran berkelanjutan DPB, indik wilangan pemilihnyane katarkayang kantos langkungan 300.000 diri. Kawentenan inucap sida nincap utawi tedun antuin asil pencocokan miwah penelitian. Inggian ring pencocokan miwah penelitian coklit tambis 60 kantor 70%. Rauh mangkin wantah kantun masisa 30 kantos 40%. Ngurah Maharjana ngwedarang, wilangan pemilih pemula sane rumasuk generasi Z sawatara 10%, generasi Y utawi milenial sawatara 50%. Selanturnyane rantuk generasi sane mayusa 40 kantos 60 warsa katarkayang sawatara 30%. Raris pemilih wreda sawatara 6%. Generasi milenial utawi Gen Y inggih punika generasi sane embas ring warsa 1981 kantos 1996, sane mangkin sampun mayusa 25 kantos 40 warsa. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.